día, martes, nos toca trabajar con la tía Yani. ¿Qué vamos a trabajar? Vamos a trabajar con los sonidos de la ciudad. Pone mucha atención para que los puedas aprender. Ya niños, entonces llegó el momento de aprender los sonidos de la ciudad. Para eso necesito que pongas mucha atención porque son sonidos que tú vas a escuchar en tu comunidad y los vas a tener que aprender a reconocer. Primero vamos a poner mucha atención y escuchar atentamente el siguiente sonido. ¡Vamos! ¿Qué es eso? ¡Oh! ¡Ese es el metro! ¿Tú has andado alguna vez en metro? ¡Sí! Nos lleva, ¿cierto?, de un lugar a otro y ese es su sonido. También vimos la imagen. El metro es un medio de transporte público que nos lleva a diferentes lugares de la ciudad. Vamos por el segundo. ¿Lo viste? Sí, ¿qué era? Un avión. Excelente. Los aviones en general, ¿cierto?, pasan por la ciudad. El avión también es un medio de transporte y nos sirve, ¿cierto?, para movilizarnos por el aire. Entonces, en general en la ciudad también podemos escuchar cómo pasan los aviones, niños. Muy bien, sigamos por el tercero. Muy bien, esas son campanas de la iglesia. En las ciudades también podemos ver, ¿cierto?, iglesias que en algunos o determinados momentos, ¿cierto?, suenan estas campanas. Muy bien, vamos por el cuarto. ¡Excelente! ¿Quién son? Son niños, como ustedes, jugando en una plaza. Entonces, ese sonido pertenece a niños jugando en una plaza. En la ciudad también podemos encontrar variados parques o plazas. Y esto es algo que te vas a encontrar siempre caminando por tu ciudad. Quinto, vamos. ¿La escuchaste? ¿Qué es? Es una ambulancia. Muy bien. ¿Para qué nos sirve la ambulancia? La ambulancia transporta, ¿cierto?, a la gente que está enferma y la lleva al hospital. Muy bien, niños. Excelente. Sigamos por el sexto. Escucha. Aquí viene. Sí, es la policía, niños. Carabineros de Chile en este caso. La policía, ¿cierto?, tiene la misión de llevarse a los ladrones detenidos. Y ese es el sonido que vas a escuchar de la baliza, ¿cierto?, del carro de policías. Vamos por el séptimo. Escucha, viene. Sí, niños, la construcción. En nuestra ciudad vas a ver, ¿cierto?, muchos lugares que se están construyendo. Edificios, nuevos hospitales, ¿cierto? Entonces vamos a escuchar el último sonido. Pone mucha atención. ¿Qué es eso, niños? Es la bocina de un auto. En la ciudad hay montones de autos, niños. Muchos autos por todos lados. ¿Qué es lo importante? Que hacen, ¿cierto?, este sonido al tocar la bocina los conductores. Ahora bien, que aprendiste todos estos sonidos que están dentro de la ciudad, ¿qué vas a hacer? Vas a ir a tu cuaderno y vas a dibujar el sonido que más te gustó. Por ejemplo, ¿te gustó el sonido de la ambulancia? Es excelente, entonces, ¿qué vas a hacer? Lo vas a dibujar. ¿Te gustó, por ejemplo, el sonido de las campanas de la iglesia? Ah, también lo puedes dibujar. Vas a hacer un dibujo, ¿cierto?, pequeñito de algún sonido que te haya gustado en la ciudad y le mandas una foto a tu profesora, tanto a la tía Cintia como a la tía Daniela, para que registren tu actividad. Te mando
Un besito gigante. Nos vemos en otra oportunidad.